Se bhfuair géadfáilte an so go dtí Ceatharlach tróna Cluiche Leathcheannais chun Mhic Shigiúir 2023 agus sin ag súil leis an dá cluiche agus an dá chaibhlant an so tróna agus tróna jazz in áíir an so i Ceatharlach agus an Páirc ag fécin go mát am tre sé hiúil níos túis go beáín bog ach is sinráid a gcuir tús mí feabhar na cnílacha go maith agus an slua ag bailú isteach a gcónaí an chéad cluiche bheith go gcuin tróna agus sé sin Ollscoil Luimnigh agus Ollscoil Luimnigh Dóchas Éireann agus caimid súil chun ceang máise ar na fórna a bheith go dul chun Páirc an chéad cluiche sa tróna agus roinnt ahra ar an dá thaobh. Sa cúil Ollscoil Luimnigh tas nó ag Conor Flaherty ó bhaile clár na Gaillimhe ón Gailimh agus tosní na Harran son sa lína lán cúil. Níl Mark Dempsey nó Donald Casey ar fáil agus ina náta go siú tagan Ike Muguéirú agus Jack Lynn isteach go lár dóibh. I lár Páirce tosín Daniel Walsh ó chuntain clár agus Paul Keane ó Leitrim agus trí ahrú eile déint ag Ollscoil Luimnigh é sinans na tosnathe. Níl Brian McNamara, nó Paul Walsh, nó Sean McDonald ag tosnú tróna agus isteach na náta go siú tosín John Hayes ó Limerick, Jack O'Brien ó Íomhálaí agus Aaron Griffin ó Lissigheasy i gúntain clár. Tá fuair an láidir i dul chun Páirc chumá ag banistíocht Ollscoil Luimnigh agus an banistóir darnó se Paddy Christie agus ahra ríist ach tá going an cúlbáir atá ag Ollscoil Luimnigh ná David O'Hanlon ó na Fianna im le clia. An lína lán cúil tá siad láidir le Tomás Crean, Sean Fitzgerald agus Jamie Grant. Ahrú an son in san lína lechúil Neil Conor Brady ar fáil agus in áitsú tosnín Páirc Hughes. Na Harrélan son insna tosathe agus gábhhuiile dóibh sé sin nachhfuil Bert na mí ar fáil Matthew Costello nó Shane Walsh a fiocsús gortú ag an deire seachtaine. Ina náta go siú tosnín Kevin Quinn ó Chillivantáin, Sean Jones ó Bhuinachán agus Jack Bryant ó Íomhálaí. Má se ahrathe go leor déanta ach tá tosathe láidir ag Ollscoil Luimnigh lehéadí Larkin ó Dell, Conor Corbett agus Rob Finnerty na Gaillimhe. Seatam ag súil go mór leis an gaibhlant an so tróna an réitóir ná fear chaildara sin é Brendan Crawley tá sé moth lár Páirce ag leirt lena muir agus sin beagnach olaf an slua a bailú isteach a gcónaí dar nó níos déanaí ag an 8 o'clock beag Coláiste na Ollscoil Chorcaí agus Ollscoil Technoliaachta á Clia in airc chéile ach na súlar fad ar an gaibhlant seo agus sin ag súil leis an gluthe dar nóns na cluiche Ceatharlach chuig trí as an geire cluiche go dtí ann breise agus ceanháin dultí Kickin Éiric agus dábhrí sin ha ag súil go méid na cluiche ana chóngarc ar fad an so tróna. Ar nó bhí Ollscoil Luimnigh in san cluiche cheannis an nora ach chailleidir a gcuine Clois an Ollscoil Gaillimh ná a dóide go gcuine héana sé glyfhí ar siúil an soig an IT an so Ceatharlach agus Craibh go dtí narbhuaigh Ollscoil Luimnigh riamh ach beidir go meisi gur cuasaí a chur i gceartan sa mlíon agus dul thnáistín Craibh agus dul céim níos fuide ach tá fuair an láidir ó sa gcóirmach an so tróna Ollscoil Luimnigh Dóchas Éireann tá fuair an ana láidir agus súsle doséin immerthór idirchúnta ar an banéal ag Paddy Christie agus dar nó cúpla ceannachas an mar lúmar gortathe cailún go cinnte is Shane Walsh ó chunta na mí agus níl se siúd in an dul chun Páirc de bhar gortú a fioc sé sús ag an deire seachtain agus ag aisteach tréis cluiche na mí banistóir na fór na Cullen ó Rourke bhí sé ar buile ceart agus cnach ceartar an méid sin cluiche atá ag immerthirí óga agus é ará beidir gur fiú smaoinemh ar am nó rud éigeanta chathúd an comórta seo mar nachhfuil sé chotharm Dína óga bheith dul amach ag imirte ruch na seachtainna ag an deire seachtain agus tréáil agus mar sin ach sin ceist go cinnta de láig an teile tá mídin ag súil leis an gaibhlant an so tróna tá Ollscoil Luimnigh i meisteach i Gcurcail ag caintla chéile don nóir dhearnach rih tús an cluiche agus maintarach líar a déobh eile tá siad san inis ag Gcurcailú isteach agus na focail líarnacha leis an manistóir sin é Paddy Christie dar nó tá Brian O'Connor, Sean Fox, Tomás Higgins agus Jerry Seaver ag cuidú lótha chomá. Brendan Crawley, má lár Páirce agus an fellige réig chun cuasaí a hosnú an sa i Ceatharlach tróna agus an slú a fós a bailú isteach bhí trácht ana rám i techt tríd an bhaile níos túisce agus rointína beidir beirthe techt tríd agus dar nóid de teachta seach a gcónaí tá ag súla slúa ana bhahan sa tráchnóna don dá cluiche bheith go going agus sin beagnach olaf den chéad ceann agus mar dúirt mé Clois an Ollscoil Chorcaí agus Ollscoil Technoliaachta á Clia le teacht níos déanaí fééis de pelle máise an so in sna bouty Leathcheannais de chun Mhic Shigiúir 2023. Ar nó
Tráchtaire in San Caivland hí buama ag Ollscoil Luimnigh sa chéad bhauta bhúidir ar a géalaí chóirsan hís a gúig amún bhúidir ar Cluiche na Ollscoil Corcaigh 2-7 le nád a 10. An tarna bhautan son chaileidir gona Ollscoil Technoliacht átha clia ar Chicken na Éiric agus an son sa tríú bhauta hí bua an éascar fad ar Ollscoil Technoliacht an ar yeisgurt Ceatharlach Ceathardeithe gona héna cehar agus bhí cearacúil sa dar las a Cluiche sinnaá agus an son na boutaí cehrú canis an tachtan sicata well fuidir an ceannas fear ar Ollscoil na Gaillimhe dar nó mar bhí le ceannis na bliana ribhe seo agus bhúidir héna cúgdeig i gcuine 2-10 an Caivland an son ach Ollscoil Luimnigh níos fear imlíana agus well Ollscoil Chathair átha clia Dóchas Éireann well bhí bua massa céad bhauta i gcuine ATU Rúnangáil cehar cúgdeig i gcuine héna seacht an tarna bhauta i gcuine Ollscoil na Ban Riana trí ceardeig i gcuine nád a cúig agus an sons na boutaí cehrú canis Húidir aig ar Ollscoil Technoliacht an na mún Corcaigh agus an láh an uachtar aá dódóig i gcuine nád an éon fel catisteach agus tíre chun gafisteach Shelvan son ag ón Maclachnan agus Ollscoil Luimnigh ar an ansaí go luas seacha fada le Emmett McMahon. Ní líon ceisna go bhfuil tosathe anna bhríomhar fad ag Limnach agus beisi de géirig Shelva hartisteach chutha ag tús na himar henis ag glórig pelle is sig sa láir tá Daniel Walsh agus fear cailmhúra í bhreacháin a gúntain chlár agus ríisteach go dtíon taobhstáid in Páirc Shelvan is ag Mark Lenehan ó Chorcaigh tá 8 gabhanda éagsúil ar fanéil Ollscoil Luimnigh an sa tránán ach an pas sin a mithir strégus déint go máisig an son ag Shane O'Donnell agus é siúd ag tosnú ní raibh sé fógra le bheith ag tosnú tá sé stig ar an cúgur déag tosig máise ahra go leor déint an sa agus pané láidir hasnín dus na cluichí seo níos mó na aon rud eile Ollscoil Ceatharlach ar an ansaí Caníla a furfan sa cean contúirte go turling de stig sa Carnogan sonach Maintar Luimnigh denmh dóhantá Calíisian san Níl scuilan réitor leis an nimmartá tá an fel caiilte agus beidir an tarn iiri tá sé puchasús an son ag Derek Cashman ó Chorcaigh agus deisiige siúd Ollscoil Luimnigh chur ar an ansaí tá stá luach máise ar chosantóirí Ollscoil Luimnigh déint go maith an sonachá agus brúan sonach ag teachtamach tá ón Maclachlan ach fear Chathair na Mart agus an fel tucha uig an son seachuing Ollscoil Chathair átha clia brúanis ar Maintar Luimnigh tan sé dín lán tosaí agus duine las mó más feidir an pasacóiristeach déanta go máis seach fada le Páirc Hughes Deisir Hughes ag an deire díra Karen Trasnán ar feicth second an son beidir go raibh seans ar cúil ag Ollscoil Ceatharlach clia ach ag an deire Iarracht Hughes imethe Haran Trasnán tús maith an son ag Ollscoil Chathair átha clia bhí ceistan ansá fé chosant Ollscoil Luimnigh agus an tálóthe gan cúil luach i chéile ach beidh siad sásta gúil an cléthe luach agus dóthan ama ach tá Ollscoil Ceatharlach ag fécant browsa go maith tús na himar an ceann sa good ar náis ag cumú gcuir ar fear na hínse dar nó bhí blian bhaig éire óginis agus craobh an clár an tarna bliana stig i chéile tugad lótha buamach go gúine na híre in san bouta Leathcheannais nó bouta Ceatharlach a gréibh na mún agus san tháinig deir lótha gúine céirín í rathile churtha chiaíonn na bouta Leathcheannais seachuing Ollscoil Luimnigh inis ar an ansaí ceansa tóiste go maith pas cliste seachadí Ciarán Downs fear an clár féhrú fécinn sé náird an ceansa imisteach sár Chuilín an son ag Downs Díreacht amach fuair sé 2-1 in san tríú bhauta i gcuine Ceatharlach tá Chuilín luach an son aige agus fear cilmhí le chuntain clár ar clár na scórdóibh. Mark Tokenson. Clúdach go Lawrenson agus Jack Kine ó Bhío. Dul rúthar inis. Tá Jack Lynn. Sí rainn sé go fada le Paul Keeney ó Leitrim. Leis Daniel Walsh ó chuilmhuire í bhreacháin ceannas na clubada umráte Capella. Gabhanda an clár dar nó ihir an clár tá siad láidir ar an gcósta hir agus ar náis a héann sé go dtí Daniel Walsh a ríist. Lárnach san imar gotí seo ag glórig na Pellanis tá Jack Kine. Far bhéile a haunis a gabhanda Bhío. Go dtí Paul Keeney. Dul rúthar Carrick Tastal. An ceann son de Hughes na bróige agus ar héamh na lámha clé agus ar fóríl an chéad iireacht
Stray ag Ollscoil Luimnigh an sa Tráchtaire, tá mid chóscór chlár na scór, Cullen an taobh treis Carlow. Agus go dtí seo an dá iarna ag aimsiú agus ag lura cóirthaí sort de chéile. Ag iad corm go maith. Kick amach díreach síos tríd an lárach tá trúr Ollscoil Luimnigh. Ag an deire ag smachtú tá ón McLachlan. Pass amach go fada le Mark Líanahan. Se le fós ag fear chorcaí ach tá ceansa go ar náis. Ag Ollscoil Ceatharlach agus seochún ar bhreithaunsaí in isiad. Spás os a góir amach in isis. Shellah ag Cullen McGann ó Longford á tá Cullish an son. An réiteóir Brendan Crawley an aice leis an imirt agus an ceansa tóca go mar seach sa chúine Ross chun Shellah ach tá Ollscoil Ceatharlach agus iad chun tosaigh tre Kevin Quinn. Nis Larkin O'Dell. Parátha clia an immerthóir Shahé. Ceansa meisteach aige agus an iirecht an son ag Larkin O'Dell. Éis go maith. Agus Ollscoil Ceatharlach gafa chun tosaigh. Kick amach an son ag Conor Flaherty. An Gaillimh agus Iarraidh leis a choimmerthóirí aimsiúr Dave Howlton Páirc agus dint go an son ag Cashman. Tá sin ag glúise go ní léon ceis fé seo níos brú ar clia tá siad cosanta deisian ar Cullen ceansan na seach stop ar an lína. Níl an contúir glanta go fóla agus tá seansar an tarna iirecht an ceansan ag Prabba agus ag Prabba ach ag an deire Haran Trasnán ag John Hayes ach bhí seans ribh sin ar cúl be siad sást an cúlín a hógant sábháilte ar an lína ach críochna ag an deire ag John Hayes agus cúlín eile ag Ollscoil Luimnigh. Corm don turnabout a Tráchtaire. Is seachún a ríistíad agus kick amach san mithir stray fear bresin son deisian sá agus ag an deire faoiseamh agus deis ag Ollscoil Ceatharlach Tráchtaire an haunsaí boutáin eile. PJ Masterson an son ó Longford. Bert ó Longford ag tosnú a héin agus Cullen McGann. Shellah ag Jamie Grant. An tarman a gúnta gúnangáil agus dóhan dus na conaigh ar an banéil tá sin go bheith ómís le héadaí ó sin Cannon agus Ross O'Malley ó gleann na Tráchtaire níos déanaí tá panéil láidir Curly chéile ag Paddy Christie agus a bhanistíigh agus seachún ar an ansaí an ceansan ibristeach gus násta deisian ar cúl má lena siad loha beidir gohfuil oscailtí ach an pass siar agus an deisian ar cúlín an ceansan imisteach go hard sáiríocht an son ag Cullen McGann Viidir feine cóimmartúntaach eatra an son agus ag an deire bhí an leachúlaí lár in san áit ceart agus Ollscoil Ceatharlach Dóchas Éireann gafa chun tosaigh go ríist. Ceann contúirte go ríiste meisteach agus breúir ríiste rá tá deisian ag Ollscoil Luimnigh ar cúlach ag an deire tá siad sásta. Anna bhfuil chur Haran Trasnán an son agus a ríis beidir bhfuil ceisina fé lína lán cúl Ollscoil Ceatharlach ag an son ach ag an deire Ollscoil Luimnigh sásta scóirí aimsiú agus iad dul scór ar scór cúlín ar cúlín an sá I Ceatharlach anna chaimhlann go dtí seo. Ceansa ag Aaron Griffin agus fear Lissy Chaisig. Is glóri marthóirí Ollscoil Ceatharlach is glóri pellet agus sé tín taobhsóid an Farbéidir agus Sean Fitzgerald. Ag an deire Shellah Jamie Grant ón tarman. Pas clisteisteach a ríist agus lús ag Kevin Quinn. Larkin O'Dell for Shanna Cullen níos túisce tá sé fé bhrú an son agus Jack Kine mar cholúdar ach ag an deire aríonn leis an pass a chuir siar Cullen McGann for sé Cullen únta go chéanamh tá tarna Cullen in isige sáiríocht amachchas amach ag McGann sin gá ceanna go siúd agus Ollscoil Ceatharlach gafa chun tosaigh go ríist. Leis an kick amach le teacht ó Conor Flaherty
Bhaile chlár na Gaillimhe. Ríist fad galore leis an Mhic sin ag iarraig. Derek Cashman a aimimsú an son ó Stráda Bhuiling a gorcaig ach ní airíonn leis agus Ceatharlach ag Ollscoil Cheatharlach lia. Roinnt imreoirí an chuntuirteach nuair hain an fellisteach go dtí na tosa có. Ach an ceann well tháinig sé róáda den bhróg an son agus tabhair sé deis de ón Maclachlan. Ceatharlach agus go mar Ollscoil Luimnigh chur ar an ansaí isteach go fada le Colin Moriarty ó ana scála gan é chiaí agus iad ar an ansaí a ríist agus cinnta an lús an achlíocht atá agus na himreoirí seo Jack Kynan is Culliche an son níl ar an réitor. I na greibh sin begáín dína agus seochuing Ollscoil Cheatharlach lia ar an bhreithansaí tá imreoirí breise leistigh Sheilbh son ag Larkin O'Dell Chuilín níos túisce pass Cluiche seach an son ag Pabanelli Róda I bhábhar Ciarán Downs an son agus Ollscoil Luimnigh teacht amach agus cosint anna bhd déint an son. There's Jacqueline sin taobh an Páirc. Frachantá John Hayes a fuair anna Chuilín I can move Guérónis ó inis a gúntainn chlár. Sé anna láidir dómh agus iad buchant an tarna craibh gúntainn chlár im líana. Paul Keane agus trasna agus siar hain siad son inis. Achlíocht sin rud athá crisiiciúil in clí mar sa mar bhfuil anna chuid ratha gceist ó hús deir an clé. Spás a sigan son inis a gól Maclachlan. Paul Keane Ceann chur isteach aige agus na muir ará go deire díreach ar clé agus ar fóríl má se an tarna ceanna tá mithir stré ag Ollscoil Luimnigh agus an buntáiste tris é nóma dígan sa ag maintre na hard cathrach Cullen atra 4-3. Ag Ollscoil Cheatharlach lia go fada leis na bouty Leathcheannais an ára agus chaileidir a gine Ollscoil Luimnigh nád a carteig a gine nád a héinteig beidir go méidis ingiúil ar díaltas a bhaint amach an sá Tráchtaire ach dar nó bhí sáir imreoir ag Ollscoil Luimnigh an ára David Clifford níl sé lo am lína deisen is aá an ceann san meisteach go dtí lábha an chúlbáire David O'Hanlon agus deis ag fear na bhíonna iad a chur an ansaí go mar. Sheilbh son ag Kevin Quinn. Panéil anna láidir chur le chéile ag Paddy Christie. Ar nó ar imreoir átha clia dhimar sé leo 9 nó go cúig gotí 2023 Craveline agus gradam All-Star buint amach aige. Se chuing Ollscoil Cheatharlach lia ríist an ceann sleanna se cosint anna bhaíanamh ag Ollscoil Luimnigh ag an deir an ceann son imime ar thaobh na lábha deise agus ar fóríl bhí contúir teile ríist an son go méidir go meach cúil agus seans ag Larkin O'Dell ach a iireacht ar stré agus an céad ceann atá ar fóríl ag Ollscoil Cheatharlach lia go dtí seo. Kick amach Garden son Conor Flaherty go bránúir I bríonn siad ach mar chuirn siad tú féhrú ní más an níl sé féhrú go fóil ach bhrá leis an fel thú ag an stad seo fós adal sprá le cúlbáirí teach an ceann arís spás agus oscailtí na Páirc os a chabhar amach inis an cúlbáir an Conor Flaherty an pasta go uig agus sé bheith airc inis nach méid forthaimsaí agus me sé féhrú ach Sheilbh son ag Daniel Walsh Seach sa chúne a raníonn siad leis a gceansa hí raibh lábhar Crowman sonach níl go deire Sheilbh son ag Aaron Griffin for sé Cullen manís tuis go bhí sé féhrú leis an Mhic sin ach well te bhála ag go deire leis a cúlbáir David O'Hanlon agus be kick cúig féidir agus dathid dá réir ag Ollscoil Luimnigh. Dar nó Paddy Christie ar anna gléharánach a sé mar bhanistóir nua ag Longford chomma am líana agus go leor clí má se idir an chaláiste agus an job nua ag Ennis ar Longford. Dar nó lán chuilí beathe agus taihí mar chóteálaí chumá le Tibredáin bhí sé blianta lótha agus fear má pelle níos se chuing Ollscoil Luimnigh agus an kick da had a cuaig ag Paul Keane ó Leitrim Naomh Muire. Níl éon lóhan na cuihin á riar trach nó na fuirfa chun pelle I Ceatharlach an ceansa orda go maach ag a deire ar chlé agus ríist is an or bhúil sin ceansa ciúis na bróga ar chlé an tríú ceann tá mithir stréig Ollscoil Luimnigh agus fós Cullen amháin atra
Sin réiteoir cinnte go bhí go haingas na háta cearta. So dar sé cad tá David O'Hanlon cuasaí a thosnú agus ag fécinn turn around a right am roirí dul chun ceang agus ceann gar tócha go siúd an tamsa a ríist. Straach go fada le Páirc ó Loch Garman. Can é bhallúin san tá Shane O'Donnell ó néamh ann nún na ngáil maintir na conalach go láidir an sáteach nó na Ollscoil Chahar Bhlaithlia. Cúg nómad ó nóir dearna raibh scór a going bin an iireachta Cullen McGann. The maintir á clia agus idir an ansaí a ríist. Cléad tactic idir nó agus cosint agus fécint an féidir bearna dhéiscint ag an deire sciúrann an cansáisteach prúach ag an deire scuileann an cúlbáir leis agus an tarn iireacht má seathar fóríl an son. Ollscoil Chahar Bhlaithlia Dóchas Éireann. Rís began de chun túirta stigan son. Agus lína lán chuúlaimí beidir gan a bheith ar suaimhnas go thomláin go fóil. Leis Conor Flaherty, níos gléireánaí go cinnte. Chéalaí chóiric ar Dave Elliott, ag sé fad an tamárthasá ag iarraig Paul Keaney a aimsú agus díreach isteach na lámh go dtí mú goéire inis. Fear éire óginis ar an ansaí seo níos fearr an mó díreach ag Ollscoil Luimnigh tá sé féhrú Carrick tá stáil Burton aice leis neart sa bhar agus ag an deir leis an pass a thart isteach tá deis an tá ag Ollscoil Luimnigh ar scór an iireacht an son ag Daniel Walsh. Coimar túnta an son ag maintir an clár agus tá idir cóscóir an tríomh outa. Dechan na fórna scór Tony Chéile, dóhan ama tógan son ag David O'Hanlon agus cai sé bheith airach nach gaith an réiteoir an fell an áirde. Ach ag an deire, go dtíon taobh Howden Páirc agus na kickan amach ana háach in cluiche léanamh chunig mar an Count Dernach ag Ollscoil Luimnigh hí sár iireacht an son go dtí Paul Keaney seachtaí mú gcuirú agus ag an deire Daniel Walsh san áit ceart agus scór crotha acu i brab na súil an counsá dul ar an lína agus cílíonn si go méid kick taobh lína ag maintir á clia. Shearer hinch it on, Canson am straight buntáiste Brownton as Kieran Downs agus sár Cullen son ag Ollscoil Luimnigh a Páirc sin galéirón matún an kick taobh lína a chúigar stréimh idir a ggéirige chuirnáis tíim cúlbáir David O'Hanlon ní raibh an pass fada galóir tháinig Kieran Downs isteach fear Kilvihíl ó chúnta an clár agus cúl cinúnach aige tréis 7-9 Ollscoil Luimnigh gafa contásigh héana cahar I gcuine nád a cahar. Trí Chuilín inis idir na fórna agus dá scór Dernach ag maintir Luimnigh an sa sin scór cinúnach agus in áíar hanna sé sin ó bhotún agus beag dímá go cinnte ar bhaintir á clia seachún maintir Luimnigh a ríist agus tá misnach inis chun counsá sleánisteach go fada le Aaron Griffin for sé Chuilín maní túis go contúirte stigan son bhfuil cicéiric a níl dír clasmod an bhosca deir an réiteoir Brendan Crawley agus cílíonn sé sin go méid kick séir ar an lína tríomhéidir déag agus le cúpla nómad an nuas maintir Luimnigh ag fáil cenasíocht ar a gléthe an cúil sin cinnte tréis carúlótha. Seo cúing Paul Keaney. Ceann éasc ag Keaney thar an trasnáin agus an bhearnas móna seatra. Ceithre Chuilín na brab na súl. Leis scóir tastáil Ollscoil Chahar Bhlaithlia. Canson na brimach go fada le Sean Fitzgerald. Brewer, cumhadan sé seileamh. Cardy ag an deir an pass agus ríist sin bhrú leis na passan son ag Irene Lohan tré Kevin Quinn. Sin na cumad, sin ar rúthar an ceann síos fósadal pass fada agus ag an deir tá beirteiste an ábalta bhalú. Iling níos fearr tastáil ag an deire ag an tearnáis go fada le Kevin Quinn a ríist. Nis go dtí Cullen McGann gá Chuilín go dtí seo sa cléach a ríist treis an obair chrúig gheachar dhéanamh an pass Dernach a mé ar stré agus seachún Ollscoil Luimnigh cinnte feabhas ina gcuidimar agus forlámh sa chuile cúpla nómad an nús héana dóstigh chéile inis ag Ollscoil Luimnigh. Agus fánar a tiile scórnaí aimsú go stad seo nuair atá siad in uachtar ag glóir na pellan son.
Jack O'Brien, Aoife Lee, reached Mark Tokenson, Mark Linehan, Churkig, Sigerson Cup Cullen, Comers and Tavelin, Eileen Geir Gama, Begnach Feno with Catansa, Ceatharlach and Council, Courage Stock again, Arda Gama, score on Cleha! Sorry, Erickton Sonic, Mark Linehan. Bjarna made who could he Cullen. Héna sé gona náda cahar agus Brabna Súl, Bjarna Cullen oscailte idir na fórna. Leis an kick amach Ollscoil Carlow Clí agus tá siad féh rúar ríist leis an ceann árasach Irene Lowe Shelva Commando Gúlin Cruig an son agus ag an deire Shelva Goni Ollscoil Carlow Clí ag an ríist Dí Halavút in Céad Scoig Ollscoil Luimnigh tá siad ag bogad go marbhí siúr cosantóir stigan ag lorg na pella bhí fear Luimnigh Ciarán Downs ag an deire ceann son a mithir stray agus ríist pass na dul ar fud na háit an son ag Ollscoil Carlow Clí scór ag tastáil inis níl scór aimse chuile den ómad an ús ó nóir go bhfuair Cíle McGann Cullen dóibh Stréimh se fad é den ómad gan scór a bheith cá agus ceann ag tastáil go dóid inis ag an stáid den cléthe díreach an iad a chamád in san imirt agus beidir bhfuil seans inis se níos fearr ríist i mór glóir pellach an ríist an pass dearnach sin a mithir stray díreach nóir bhíidir congrat an chúl agus Ollscoil Luimnigh ag socrú isteach go más a cléthe pe siad sásta bheith Cullen contosig Culíche son feice ag an réitóir ar Cail Dara, Brendan Crawley agus Siúrdín Cúlbára hain siad Conor Flaherty Ica Muguero inis Ollscoil Luimnigh agus ríist tá neart sa bhar tá lús I get freisin tá sé congrat an taobhlín nach Irene leis ag chuir siar an son agus behrá le Ollscoil Luimnigh scór na gáil a gáil rih an miste dúr chun an canasíag se agus an tréimh se for lábh sé chin ar chlár na scór Pastín taobh so tá sé gúsáid lehead na Páirc Ciarán Downs an fear an yaimse an cúl dóibh Sár immerthóir se an count an ibrethe stock ag Downs sár Cullen a ríist aige tá sé ag immert arás an down dóibh héna dó inis ag Ciarán Downs scór den scó Leis an count so well, bhí an tála ó ríist sin na cumad agus a breúir ar fud na Páirc an so. Cúig scór dearnach ag Ollscoil Luimnigh Chiallaín go bhfuil siad sé Cullen contosig an so agus scóir ag tastáil go dóite ag Ollscoil Carlow Clí Se chuúngíd Líonn teach níos géir a gcónaí an son agus brú agus anna bhrú ag Ollscoil Luimnigh tá siad i gceannas ní léon ceist fé sin agus anna chuid ruí nach bhfuil a dul i gceart de bhaintear na hard Carlow an pass sin a tála teach amach ag tá siad cumasach tá siad siúráilte cabhail siad a dul agus seilehanais ag Jack Cain fear bhuió módír go dul ó ghuine go duine agus lús úntaach a cinnte ag maintear Ollscoil Luimnigh ag an pass sin a mithir stray agus deis sin it ag Ollscoil Carlow Clí a Dóchas Éireann Shelvan son ag Sean Fitzgerald ó Bhearna na Gaillimhe Stracha fad inis ag Kevin Quinn tá sé an tarfa Cullen a hain an count son tugann siad an fosta agus faoisimh Ollscoil Luimnigh an tála an son an count so glant agus nóir bhíonn rudaí dul i gceartómh bíonn siad a dul agus nóir nach mín mar atá gás Ollscoil Carlow Clí a níl Míá orthu agus ceann nóméid déag inis gan éon scór acu. Leis seo chuang Ollscoil Luimnigh be siad tharbh sásta má an cuasaí mar seo dul seachtaí san seamraí festais i go Muguero inis. Pass amach go fada le Emmett McMahon
Maint an chlár cói brú go máile Míchéal an son, isteach sa cúnge, go dtí Mark Lenihan, fuair sé Cullen úntach níos túisce, tá an crinnes ag gobar ach an count so díreach rógáir agus isteachtí lámh David O'Hanlon, os na fianna. Tar nó bhíidir láidir lá clia im líana ach nuair thuidir ló craobh ach clia is sin ag cilmachad an na crócaig. Seachún Jamie Grant an Tarman. Scóir tastáil go géiró Éireann Paddy Christian so ar nó rentimróí gan a bheith ar fáil. Lady Páirc Hughes stig in an Lady Shane Walsh agus Matthew Costello ach siad an cúgur déag atá ag tosnú na himróras táchtaí in ish. Sean Jones in ish. Les Shellev pasta goig agus ag an deire caiisiad a bheith fáinne caiisiad duine dheimsú atá an áit níos fearr beidir gohfuil barna agus oscailt éigent an son ach an count son ar héamh na lámh a clé agus ar fóríil an son ag PJ Masterson an tríú iirecht atá stray an son agus ar ríist beag díma ar nachfuil rutí dul gart anadí ag taobhúar an Dave agus lúg me é níos túisce fearcheán mo chúil sinné ó sin galan ó hún na ngáil agus chans go bheith ómíiste siúd go luach ag teachtasteach ar Éireann Ollscoil Charmhlaach Cliath Dóchas Éireann ina siúrdín cúlbára. Sé Cullen atragóní héna seach a gine nád a cahar agus begnach sé nómad agus fethe immerhansa i Ceatharlach Páirc i Chuilín Netwatch rach nó na das fórgamá sé chéim Celsius ach na scarfin agus na hatíir go haine agus iad a buin tanmh as an gaibhann go dtí seo seachún Ollscoil Luimnigh Paul Keaney pass Trasnan son ach dóhan déint agus na cosantóirí ach Culliche feice ar rénós ag an réitóir agus tar sé sin faoisimh Ollscoil Charmhlaach Cliath Dóchas Éireann. Bhráló scór na gógáilt ribh leam. Díreach an iad a tharraingt isteach sa cluiche mar tréimh se an ad a gan scór ní charíonn se le héin Éireann. Bhí go maithans na bouty carú ceannis an tachtain se cata gine Ollscoil Technolíocht an na mún agus dóig go cá an dá chúla teacht sa tarna lech ag Jack Bryant agus Larkin O'Dell a go dtí seo ní léon rácar cúla go beidir bhfuil inis níl mar tá sár cosan déanta Sigerson ag Jack Cain agus tá an kick séir géilte chomá réitóirnis agus clabreacht is sochatá se chuna chinine ratharú de bhar sin agus an fearrtá countach ná ón McLachlan na stólam agus se tá beirt anna dí má se teachta seach ar Éireann Ollscoil Charmhlaach Cliath Dóchas Éireann ihar a fihanai agus ihar a hochtéigs má se ó sin galan ó chuman heán bh chúl dún na ngáil agus Johnny McGrody os na dúnamh in nún na ngáil chomá má se beirt conalach a teachta seach agus híimeantanis cé á fág na Páirc is tócha nuair nach bhfuil a cúpla nómad le dultín brise tuiceann tú go bhfuil gá le hatrathe nuair atá tú taobh hir agus sé Cullen taobh hir athá siad an cúlbáire tacha chun caing David O'Hanlon scóir tastáil go dóite tá ihar fiche trí a fágan na Páirc sin é Jack Bryant é sin na fuair an cúl sa dair leat an teachtain sicátós na seamróga agus ihar fiche héin is tócha Sean Jones chomá ó inis cían ag ann Dave Bhuinachán a sé siút é fágan na Páirc níl fách a rá nómad agus 10 second se chuin David O'Hanlon tá scóir ag tastáil go dóiteach lag iirecht an son ag an cúlbáire an ceathrú iirecht atá i mithir stréan son ag Ollscoil Charmhlaach Cliath tá siad i driblód agus tá seo sé Cullen chun deireadh agus níl éon scóir acu an 10 nómad sa cluiche tamil fad ó sin an néananig an bheirt a tháinig isteach Johnny McGrody agus ó sin galan difriocht well be siad géirí dul ar an immert agus teachta seach ar an immert ribh séide na fadóig ag an rise Count sár goháil an son ag Emmett McMahon ó chundé an chlár agus seo chuing maintar Luimnigh a ríist deis an sáir scór an count an imisteach ag Daniel Walsh ag an countá ar héamh na lámh a clé agus an ceathrú ceann ar stréach a siúd inis beidir go raibh deis beidir rudí a bhfuilú síos beagán agus go raibh rán ar dheisnú ar clé ach go deire be siad sásta bheith crothú na seansan agus iad sé Cullen chun tosaigh an sá agus nómad agus cúpla second fáchas i chéad le leis David O'Hanlon go dtí Johnny McGrody os na dúnamh díreach takeisteach agus well tá sé féhrú an géad teanga bháil ach ag an deire an tá leis gur hange an fel de bhainter
Luimnigh an son agus an buntáiste ar Nashlo scoring it sinna hastín óir an Paddy Christie Idir an dáchúil sa Ceatharlach an tachtain Sicata agus dódóigh ar clár na scóra cup ag díma ortha gan a ceithre Chuilín a bheith cláirithe agus iad son ar fad a tacht sa chéad den ómad an so trán óna Ceatharlach. Lorcan O'Dell a ríist an pass critical derna go mé stray agus an buntáiste an bhuireann seo gur bhráil ó dul roch ó Luimnigh agus tá fear Luimnigh sínt an son gan éon ceist Dicamú Guéirú an fearrtá ceantach ná PJ Masterson ó Longford agus tá cinnte go méid cárta le a spáint an sá se tá cárta buí peachas sús an son cá sé héana bheith airach be Kicksair ag Ollscoil Luimnigh agus tá mí díreach dul isteach go dtí am cútamh gortathe sa chéad leachan sa agus be nómad amháin le dul má se tá seans déanaach dar na Cluiche le chur ar Luimnigh. Ach, beisiad sásta, sé Cullen can tosa an cúil sin an Tráchtaire seach nó diag ó Ciarán Downs. Hanna sé ó bhotún bhí kick-taobh lína ag Ollscoil Luimnigh an pass bhí se le dul siirtí David O'Hanlon níor Jairigh glótha smachtú Downs é agus crígnig sé go halíonnta isteach go dtí líontá na bhí folamh agus cúlúg for agus ó chuine le. Trí Cullen is tige chéile an sonna cá Paul Keane, Mark Lenihan agus Ciarán Downs agus maintre Ollscoil Luimnigh go maithanúachtar Cluiche fós tastáil an son agus beag cúpla seconds an reis le chuir leis an nómad sin mar nach raibh éonimmart an ar thosaigh an am cútamh gortathe. Is siad ag leabhart le chéile an son ag cogur níl so go beidir go dóga siad ceann gairid agus trí le chuir seach sa Carlow nún módíreach agus é chuir seach san áil chuntuirteach agus cúil eile beidir a riil rih leham. Tugann si nachfuil mór an am a fáchas sa céad leathan tá Ceatharlach roiint imróí choraithnar i chéile pas go dtíon taobh sáid in fáir tá si ag boga níos fear Ollscoil Luimnigh ní léon cheis fé sin fánartha dul ar Nashtin Crave Shellah an son ag Aaron Griffin Cullen maní súis ceann chuntuirteach trasna an cúil agus ag an deire tá maintre Ollscoil Ceatharlach líábalta sin na chosint agus teach amach an rud deirna go bhíúthe ná scór agus gátha cúlaí chéile tá míad nómad go le si an am cútamh gorta ach bhí stopper feith nómad an son don córtú beag iirecht do bhain elevator ag maintre na hard cahar tartfion Cullen seachún Sean Fitzgerald lóbhearna in Ngailemh agus idir an MC Cuoine nach bhfuil scór fuite go an 10 nómad sa clip ag ard dhíomá ar thuile sin. Shellah an son McGann mar sé gá Cullen madómh agus deis again counts a chuir tras nach an pass begáí roada agus clúdach más siar an son ag Ollscoil Luimnigh agus leis sin an adóg leham a séit an sa Ceatharlach ag an réiteoir Brendan Crowley bhí cuman na masa in chéad nómad ar Ollscoil Luimnigh agus bhí scórna luach ó Páirc Hughes agus Lorcan O'Dell agus Cialan McGann ach an son tháinig feabhsar immert Ollscoil Luimnigh cúil únta gur fád tre seach nómad agus an trí scór deirna go Paul Keane, Mark Lenihan agus Ciarán Downs rud a Chuilín go bhfuil sé Cullen idir na fórnan sa ag an rise ag Ceatharlach tá Ollscoil Luimnigh contas ag héana seacht ag Ollscoil Luimnigh nád a cethir ag Ollscoil Luimnigh Dóchas Éireann fanna gíling beag búg faintí an chéad letha going agus action ile an tarna leachan son ag teach gan bhail. Maintre Luimnigh tan sé dín lán tosaí agus duine las mó más for an passacóir isteach déanta go máis seach le Páirc Hughes deir Hughes ag an deire díreach Aaron trasná ar tóiste go má pass Cluiche seach dí Ciarán Downs Farran Clár féhrú fécinn sé Northern count so imisteach sár Cullen an son ag Downs Parátha clia an immerthóir sethe count so imisteach agé agus anna iirecht an son ag Lorcan O'Dell tá sin ag glúise go má ní léon ceis fé seo níos brú ar clia cá sin cosanta deisian ar Cullen counts an imiseach stop ar an lína níl an contúir glanta go fóla agus deisian ar Cullen counts an imiseach stop ar an lína níl an contúir glanta go fóla agus seans ar an tarna iirt an counts on ag praba agus ag praba ach ag an deire beidir gohfuil oscailtí ach an pass siar agus an deisian ar Cullen an counts on imisteach go hard iirecht an son ag Cialan McGann Viidir fight cam contour to Carlow misteach agus brewer Easter clia tá deisian ag Ollscoil Luimnigh coolach ag an deire tá siad sásta
Anna bhfuil choúidirach ag an deire aríonn leis an pass a chuir siar Cullen McGann for sé Culín únta go chéanamh tá tarna Culín in isige sáíireach amachchas amach ag McGestáil Burton leis neart sa bhar agus ag an deire aríonn leis an pass a háirteach tá deis an sáig Ollscoil Luimnigh ar scór anna iirecht an son ag Daniel Walsh. Shearer hinching on, Canson and her straight buntáiste Brownton as to Kieran Downs agus sár Cullen son ag the Páirc Kieran Downs and Farin Yamshik and cool dive. Sorry Marhorish and counts on Ibrahim Stocking Downs. Sár Chuilín a reached again. Toshig Immert
Hamid Olive beagnach don Ceatharlach an so a Ceatharlach an san Leathcheannais in chéad nó an Leathcheannais in chéad ceann so tránóna agus Ollscoil Luimnigh clia. Well, tá siad sé Chuilín chun deirg ag an rise gona Ollscoil Luimnigh an tarna Tráchtaire bail beag ag 8 o'clock sé sin Cluiche an Ollscoil Chuilín agus Ollscoil Technoliaachta átha clia agus céimhheag sa Leathcheannais an tachtan se chuin cléimhheag le feiscin bio TG Cahir sa de chéadín se chuin agus sinnaí an cheist an réitóir fear Chaildara Brendan Crawley Olive tá cinnte go raibh cúpla focha láidir ag banistíocht Ollscoil Luimnigh Dóchas Éireann Lótha Paddy Christie ag an rise mar chlána siad amachchas an cléad treis tús mag an éon scór le feithin ómad agus ón gahaisteach Shellah cá Alex Byrne an Osnarí blin bhac ó siúd a hefn hamáníocht ar ón chamá im líana agus an módír a ceann contoirte go meisteach an sa breúir Ollscoil Luimnigh well tá siad lá an ábalta Jack O'Brien Nes sin na glan amach hí tástáil luach an son ar na cosantóireacht déanta go maith acu scrúdú agus pasfuid acu Nes go dtí mú gcuirú chun den chlár Rís is brá leis an ceanna chuir síos agus támánta ra Carrick tástáil Is cumir a scéil gur féidir le Ollscoil Luimnigh fear breise aimimsú gcónaí an so agus na pasna go brú go mad an ceann son dultar stréige deire agus tarann sé deis Baintrach Leathcheannais there announced he scored no goal luach in the tastal to Cluiche sé Cullen chun deirg ag an rise tá Cullen on lábhar ground Jim Cill McGann for sé gá Chuilín únta gur fad chéad le is gírig is bheith lárnach san immert well Míchéal son bhí seansig Aaron Griffin an count an gáilteach ag a deire go dtí an taobh Howden Páirc Má seat a hrúile dénta ag Ollscoil Luimnigh cléomhar fedó takeíteach sin Mark Cullen ó chunta Chaildara agus fágan na Páirc iver seach PJ Masterson agus beidir cinehíalhar bhí sé ar chóirt a buí agus ní raibh siad chuna seansa thógan beidir go mbeadh sé ar an tarna chóirt agus é dibert an Páirc mar tá dóthain le déanamh acu gan a bheith taobh le cethir díag an sá. Nes Johnny McGrody chuna sé seach agus gáin le dulls chéad le go dtí Kevin Quinn ar Chailh an Táin Josin Gallen Nes scóir tastáil ó bhaintear átha clia Pas chur siar an son agus reintim móirí chlóric Shellah siar an son tá si dul seach sa chuing an son agus I hen bhaith son siar a hain siad an isis Deisir scór iirecht fadig tachta steach an sin agus sin níos fearr Innsbruck a has to go ag tús an dar lethe sin díreach mar tá fuite agus an fear ag aimimsú anna iirecht ar fadig Johnny McGrody os na dúnamh Hanna sé seach mar anna dí díreach ribh le haim agus an chéad scór sa dar le ag fear chuún na ngáil na Pelleríis agus an Mark Tóca tá siad níos fearr an san immert atá feice go dtí seo Bhearn ar astí Cullen ach anna háchtach dómh an chéad scóirí aimimsú an san tarna tréimh se Nes McGrody le Shellah ríist Tart féin Cullen misnach aige treis an ceann son é aimimsú Ceann fada go leor amach lína chuilfhéidir agus dathid agus tart féin scór íon ceannas fós é tá kick maith go bhar chéine dúbal scórna féidir leis an bhearna leidú Ceann sa áirithe agus ag turling de stigan son lena churn for their tang of all ag an deran chéad ceannar stréis dar le cúgu ceannar fad I me her fóríl bhí began de contour de stigan son ag lena churn cúg iirecht Oisin Gallen ar héimh na lábh deis agus ar fóríl fós marn mar bhí dúbal scór na atra héna seachta gona náda cúig Leis Conor Flaherty bhí brúan son ach réitóir ag scuile leis an immert agus Shellah Balance on Shane O'Donnell. Fargún na ngáil, si ag bogan níos fearr gan éon ceist. Agus iirecht ard turling to steach an son scór mirúlta go amach ag Ollscoil Luimnigh Dóchas Éireann agus some go Oisin Gallen I aimimsú an ceann Má se gá ceann maran son. Agus began de bhórt ar bhaintear Luimnigh. Dá ceann luach sin I chéile agus
tús más dar na tréimhse ag Ollscoil Ceatharlach Cliath Dóchas Éireann. Especially Giric Shelva Vucanton Council. An order hain, Minter off a clear reach, agus Shelva reach and son called Kevin Quinn. Round ar yes agus ar clay, tá sé curra con talún an láv an order gan réitor an buntá sé tuga, tá siad fósadul tá stracha stigan son agus be kick sér níos fosa stigan son acha. Ollscoil Luimnigh favorú. Kick sér, Jaran gur bé osin galan hógig. Agus tús úntagan san chéad cúg nóman sa darla for an omláin difriúil ag for an Paddy Christie tá spridunta tá misnach acha. Tá lús níos fear agus tá siad ag cóhaibbrú níos fear comá deis ar scór eile. Ceann son ag tachta isteach ó osin galan ceann má heilig a siúd an bhearna leid ag brabna súd go dtí trí Chuilín. Trí Chuilín Marica, héna seacht a gwyna nád a seacht. Agus beg Minter Luimnigh a chur na gceisina, céir is féidir aonmh chun tachta seacht sa clé. Caiisiad Shelva Vucan, dent go man son ag Jack Cain agus an Mark Tóca é bhagisteach go dtí Mark Lenahan. Fuair sé siúd Chuilín más i chéad le, scór ag tastáil in isiúthe. McLaughlin, deis an sár scór chasan cúla hain siad á míortha agus ag an deire ar fóríl tá siad glór kick cúig féidir agus dahead agus an réitor rá. No, tá ceann son a methe agus beg buntáiste agus an kick amach. Má se ag Ollscoil Ceatharlach Cliath. Ken Garden son, David O'Hanlon, Shelva Kamata an rud is táchtaí go dtí bhar sin Páirc Hughes. Scór maithe go siúd sa chéad le chamá. Tá siad níos mur, níos tapúla, Bill Carlow ar an ansaí. Pass, Cluiche de seachan sa, seo bhad níos fearr, deis an son ag osin galan. Siar a hain sé gan dir cumad sé, Shelva á, sár Chuilín ag osin galan. Scór na maithe teach, tet tufa sa chéile go bhar céine. Agus an bhearna leid go dtí gá Chuilín, galan ar aus an down-dóibh. Cúpla scór maithe go chéile. Fear na dúinmh agus an bhearna I brabna súl, síostí péire. Fear na bháin sa caibhlann sa tarna tréimhse agus sin Minter Ollscoil Ceatharlach Cliath Dóchas Éireann a ríis. Sár goáil an son ag Alex Byrne, idir an ansaí, bout amháin eile, Shelva son ag lán tasí, sin ag Conor Corbett. Ciún go más a clé go dtí seo, deis ag galan an countsa Ira Gary Owen ag Turling sa Cairn bhfuil Tarrington son, níla dur an réitor. Ach scuilann sé leis sin immer, siar ag Carú an son tá Mark Lenahan. Agus scór ag tastáil go dóit in isis ó Ollscoil Luimnigh. Straach a fada Emmett McMahon. Tá siad ar fad ciúnathe sa tarna tréimhse, Paul Keane in isis. Ó, tá buile áard fuit an son aige agus réitor díreach in aice leis an immert an son agus an ians go bheith ómis carta tá an a díos doch le tachta seach chomá tá fear bhaile gurcaigh Sean McDonald le tachta seach ar Éireann Ollscoil Luimnigh an sot seanóna agus cíimiid cé tá fág an na Páirce. Stom go bé ifir sé Jack Cain atá sínta agus an tahrú sin dénta ag Ollscoil Luimnigh ag fág an na Páirc an sá. Tá ifir fé cethir John Hayes for sé Chuilín má fear néamh Ciarán na Limenach agus Culliche fós á chur ar Ollscoil Luimnigh an sá. Tá siad féhrú ní léon ceist tá ceithre scór a stíigh chéile aimim sé ag Ollscoil Ceatharlach Cliath Dóchas Éireann. Chuidir go fada leis na cluichí Leathcheannais an nora, chaileidir na frasúra chéine agus ní bheith siad gcuirigh go dar Logan rud chéanaan sa tránóna tá Shelva son an bhar tá díreach takeisteach sné Sean McDonald ó bhaile agus tá siad gcuirigh scóra crothú in isis. Tá siad féhrú for cúga glóir na pellan sa sin Dara Cashman ach ní bheith seans go siúd an ceann san na methe steach agus ag an deire ar fóríl an séú ceann má sethar stré ag Ollscoil Luimnigh agus brúartha. Gan éon scór fós in san tarna tréimhse agus beagnach 9 ómant imethe sa dair le. Dína tachtasteach a gcónaí an sa, reintína cath brístí garda ní le 5 céim Celsius an sa going a Ceatharlach. Dína misnúla agus fút golóireach anna caibhlann sa tarna tréimhse fios go cinnte Ollscoil Ceatharlach Cliath Dóchas Éireann agus Shelva rís go dtíon taobh sodin Páirc mar Cully. Nis Páirc Hughes. Rís pass sin me seachtaí osin galan sin in fear contúirteach
Ceatharlach counts on Imetha agus Harrenlín agus an kick Taobhlín tóca go mar cuiine raibh kick Taobhlín ar Dave sin Céadaoin ag Ollscoil Carlow Clia agus inar botún agus tháinig cúlas ag Ollscoil Luimnigh agus Sigiúir inis Emmett McMahon. Grí mar Lennon brahanú go gaithg Ollscoil Luimnigh ibrú a bhd níos déanach an éon dul chun ceangin of Emmett McMahon a rís cómart an Taobhlín an pass sin. Well, beidir gona bróg sé amach dómh ag a deire Shellivish an son ag Aaron Griffin. Griffin a dul isteach agus Culliche sinna Cullen son. Well, bhí sé dúr clasmad an bhosca dhearing ach be kickséir éasca go maith ag Ollscoil Luimnigh agus scór dhearfa ag teacht dá réir agus ceanna hastín go dóirte ag an stad seo tá den óma dúr imithe níl éon scór aimsethe in san tarna tréimh sé Ollscoil Luimnigh agus an réiteoir sin go mbeidh focaige ina clús chumá ag fear de immer cean de cosantóirí Ollscoil Carlow Clia. Limerick ráid go fóil ach be an kickséir agus be sé éasca go maith ag maintir Luimnigh. Stocha gur an an diaile Tráchtaire ar Éireann Ollscoil Luimnigh sné Brian McNamara agus Ike Muguéru fear le chunta an chláir ag fág na Páirc dhéon sé annach chuid. sé ruchas a ruch agus fu sé súscóir tú rih le hamangus is dólan beidir é sinna chuirteach beagán air. Má sé fear chuair a chlár Tráchtaire ar nó é in san árán sé pélan ceatar gúir a chlár se chun deisir scór ag Ollscoil Luimnigh agus an ceansa tóiste géhéasca Harran Trasnáil an céad scór sa tarna acha i teachtó kickséir ceanna bhí tastáil agus ag tastáil go dóide agus Paul Keane le ceann eile dóibh. Bhearn ar neistí trí Chuilín bhí Ollscoil Carlow ag gar isteach sa bhar spáir sin bhí sé leide go dtí gá ceann ach ar neistín cúla rís seachún a rístíd. Dígur sa bhd níos fearanta sa Céadaoin agus tíad ochrasach don Shelliv agus na scóir na deisian sá beidir ar ceann Tarrington sá fé Ollscoil an réiteoir leis an imar Tráchtaire a dul ó chuine go duine tá seansa go deir an son ag Larkin O'Dell ceann contorteach a glanta agus faoismhis an son ag cosantóirí Luimnigh agus seachún amach iad. Cúlatra héna hocht ag Ollscoil Luimnigh 8 gólín ag Ollscoil Carlow Clia Dóchas Éireann tá fear sínta ach an líród chumá dulta Harrenlín ar Dave Helgen Páirc agus be an buntáiste ar neis ag maintir Luimnigh an táime gomacht an sá dos éon nómad go le. In san tarna tréimh se cuiinnig Mohammed ar chóscór ag deire seasca a be an breise ag tastáil agus Mohammed fós cortham an son be kickinna Éiric ag tastáil agus cá fis chuig trí cheang as an geire clethe Ceatharlach go dtí ann breise chuig ceannacha chumá go dtí kickinna Éirice agus má se dráma galóir le cúpla seachtain nús in sna cluiche. Ceanna chuig go dtí kickinna Éirice bin an ceann idir Ollscoil Chorcaí Cluiche an Ollscoil Gorcaig agus Naomh Murra béal feirste 3-2 a bhfuil maintir Chorcaí ar kickinna Éiric na súlar fad ar an cluicheann sa tránó na Ceatharlach Shellivish an son dí ón McLaughlin fear bhuio taí idir count aige díine le taí mar sin tastáil pass ó beidir róád a beidir gona bro sé mac agus tá cúlaimse fad na talún íse le isteach san anga conaise sin ar fad ón pass ag ón McLaughlin sínta isteach an son agus teangaháil ag a deire dénta Ollscoil Luimnigh well tháinig cool Luke for dómh sa Céadaoin tá cool Tácht a ríist óhanis an bhearna brabna súl ar neis go dtí sé Chuilín dóhacht a gcuine nád a hocht agus ceann nóméid díag imethe in san tarna leat. Bhí an cool Luke for sa Céadaoin chuir sé an móthir ceartíd agus a ríist dí halahú dénta seachún a ríistíd. Seachtí Paul Keane lús an tanis misneach acu seach fad inis le Jack O'Brien. Brúanis ar Ollscoil Carlow Clia an pass the law an pass sin a mehar strégus beg díma ortha go cinnte an ceann son bhí seans an bhearna bhéadú a ríist ach an cool sin cool cinúnach amachchas amach agus a ríist beg díma ar Ollscoil Carlow Clia bhí siad ag Tráchtaire sa Caibhland ach ag an deire cool cinúnach
In san Cluiche agus an bhearna I brab na súl ar nastí sé Chuilín mór an méidé. Leis scóir tastáil mar ragra. Seach an rístíd. Ar gún an áil, ceann san a meisteach na muir ag fear sin fragrúnta sin galan. Sin in fear inspiráideach dómhain san Ceatharlach. Dóhan am a fóstal dul, carúir clic fantas a Cluiche, Cullen atra. Leis an réiteoir rágraf Culliche an son. Seach an Mhic Shigiúir a ríist. Cullen cinnte tríisi de chorinát a bhd níos fearmhid ar bocht in san chéad den óman sa Ceatharlach. Páirc fannacht an cancer, duine go siúd a sé ón McLachlan eis na croigan cúil do bhád an pass sin a mar stré agus Shelf ar náis ag maintre na hard Ceatharlach agus iad a dul airú ar tá spás tá oscailtí ó sa ggóir amach agus iad a ggéireann isis buntáis na bhaint as an spás seo tá lús anta go cinnte sig sa lárglorg na peile tá Conor Corbett a fáin na Clyde Gorcaig. Shelf go fól mar go bhfuil an iireach sin ag tactaisteach agus curra Haran Trasnád sin gá Chuilín maihan son céile a sin galan sin atá ag tarn na fórna seo ar náis an bhearna ar náis de ceire Cullen agus anna iireach a ríist ag fearna dúnamh. Leis anna chaimhinn tar fad an tá tróna. Dáireann gur dulchan ceangain a bheith Shelf ag Ollscoil Luimnigh. Dul a rúthach tá well buntáiste tucha útha agus tá Culliche feice an réiteoir agus ar náis. Má se maintear Ollscoil Ceatharlach lia. Ceir Cullen fós atran sa Ceatharlach agus bhfuil cúil an Ollscoil Ceatharlach lia sní ceis tá si tásta na Cullen hógan tá dóhan am a fóstal dul tá an bhearna leide a ríist a chunistigh trí Cullen tá si ábaltí de aimimsú fuairs go maithstigh an son agus an ceann a ríist anna bheith i marthór eile le tactaisteach agus ahrú eile le bheith déanta agus rud a heastíí na hunis ná momentum seo tá chá cumad Cullen í maithe a stigh chéile trí ceang a stigh chéile aimim sin isis. Ag Ollscoil Ceatharlach lia tá bhearna inis ar náis go dtí éon cúil amháin. Dúireach nuair bhí bearna réasúnta oscailte idir maintear Luimnigh tá sé ar náis a ríist. Agus breithim siad go bhfuil seans a gcónaí sa Cluiche. Nis Shelf kick amach an son ag Emmet McMahon féhrú an fel tagann seach ag deir go dtí Ciarán Downs. Seachún a ríist Ollscoil Luimnigh bhí beagán de Harrington son ar an Anzi ach ag an deras cuill an réiteoir leis an imirt Shelf an son ag Downs sin atá lár nach sin imirt tar sé fé Cullen a héin an count an a dolis sár Cullen ag Ciarán Downs a le héad de Cullen an son ag fear an clár fear Kilvihíl an bhearna méid a ríist agus ifrad siúcha cair sin é Frank Irwin ó bhéile átha muo tactaisteach inis ar bhur an Ollscoil Luimnigh a Ciarán Downs díreach nuair a hastig Canara agus chun cuasaí a thochrú síos eis an fearíon dó an aithnis gona nád a héinteag. Substitution on the UL team. Number 9, Paul Keeney, is replaced by number 34, Frank Irwin. Feartá fágan na Páirc ná fear Leathcheannais Paul Keeney bhí sé go maith. Goríis is luchas a reinfá i marthóir ag thuirsú a gcónaí an so. Cullen idir na fórna. An ceann well a bhábhar maintear Luimnigh a bheith. Ceir Cullen idir an fórna dó an aig chun an ád a héinteag. Fé nómad na mar sin le dul agus an fel
In Helvan Sonic, Derek Cashman. Pass love, more heimpel Bhuinéil an son, agus réitor Ronnie Leathcheannais. Há kick séir an son, agus Ollscoil Luimnigh sásta rudí hiúnú síos an son. Tugann siad gúil siad contosig brehráilótha dul ar náis go dtíon Leathcheannais an módíreach pass Cluiche seach an son ó Daniel Walsh. Fannachta sig an son, tá Ciarán Downs eis an fear contúirteach tá Bert mór heimpel Downs agus ag an deire Shellah Guda uig agus ar náis tín cúlbára. Sure announcí, Ollscoil Carlow clia. Scored tastáilútha agus stad shot in Cluiche. Denú ma dúirt dul. San chéad Cluiche Leathcheannais an sa Ceatharlach. Sullivan Sonig, Cialan McGann for sig Chuilín úntaach níos túisce ceann mar ar náistí McGann. Cinn sé go bhfuil siad ag bog go mát a contúirt an sa auditions ar Cullen Council. Trasna chuúla go dermhí seans ag Lorcán O'Dell. Ag an deire, Haran Trasna bhí an tá leis an ilinge teach níos scéire. Beidir go raibh sé glór cúinge an angig. A beise sásta an Culín sin a hógant. Tarna ceann ag O'Dell agus Cialan sé sin gúil an bhearna ar náis go dtí aon cúil amháin. Nád a dóigh ag Ollscoil Carlow clia. Dónai, Mainter Luimnigh. Shellah son kick amach. Ollscoil Luimnigh agus an cancer gamar isteach go dtí Aaron Griffin. A can réitor ará fan godígan arótó an adó guimse cá siad dul ar náis. San Mark hógan de ríist. Agus well better go meach buntáis níos teard amach sé ag Griffin Céadaoin. Shellah a chamáid sin rud hastín tá ionad eile. Fáil fé réidil Tráchtaire Éireann Ollscoil Luimnigh sin é iver 30. Paul Walsh ó Bhrosna Gaunta Chiarí. Láidir Téigre agus tosí maithe se heb bríomhar go leor. Cíimiúd cé fág na Páirce tá siad go léir ag cinú nach méid fearsam reis a gaiine agus go leor athrath dhéanamh an fear taobh lína fósach freacht an bhar a chaigh an Páirce bhágan ní dom go léon chóirí ó thaobh Tráchtaire chun taobh lína fágan na Páirce agus marrá go libhar a héindeag. Emmet McMahon ó Chiildís shirt a gaundé an chlár tris an Páirce gágant anna Cluiche aige chomá agus ríist daoine le cosa uair a hastíon agus stad shot an Cluiche. Kyle Ollscoil Luimnigh Leathcheannais na bliana se chat gona chláis na Ollscoil Gaillimh nád a dóigh a gona héine séad nuair bhúdar an comórtas seo riamh an pass sin a tacta seach tá sé búid ag a fear tá dúirigh stocha tagisteach ar Páirc agus siar a hain sé. Scóirne has dóigh tíorchan an forlábhas a chamád ag Limnach. Urban. Siar a hain siad tá siad compórta gan éis ó McLachlan. Sin a croigh an cúil dearnach of. Dín taobh den Páirc. Jack O'Brien. Rís, siar a sé siúil. Dí McLachlan fear chahar na mart. Agus rís, tá siad imirt. Le Shellah chamád agus stad siad an Cluiche. Darren Clog bhfuil 7 nómad agus cúpla nómad le Cullen, ní bheith mar an demcút of gartathe. Tá fear Spórt de thrí Culín an sa ag Ollscoil Luimnigh viidir fécinn go maith an mriste agus iad sé Culín contosig ach an son tháinig Ollscoil Carlow clia go maith ar náis sa Cluiche agus ó sin galanach go háir ag cearú lotha ach an cúil sin ar ceann nómad agus dahead. Thug bearna de sé Culín a ríist after a seo chuing Martlín Lenahan agus Culíche an son bhí sé currach an talún. Díreach os córan réitóra agus beidh kick séir éasca ag Ollscoil Luimnigh dá bhar. San bé Sean McDonald le hógaigh. Nún bhága siad fé Paul Walsh sé. Díreach tagisteach ar Páirc tá citóg má ag fear chiarí. San count ó Haran Trasna aige agus well sin scór táchtach ag Paul Walsh. Bhearna méidir go dtí gá scór agus tá sé sin táchtach ceir Chuilín atranis. Dóide gona nád dóigh. Tá go macht bhfuil cúil an Ollscoil Carlow clia agus beidir agus stad shot an Cluiche sin a rud a hastóg beidir ag furin Paddy Christian sa Ceatharlach sa chéad Cluiche Leathcheannais céimh ag sa craibh an chéadín se chuing Cluiche ag a dul amach beo ar TG Cahar.
Leachos here agus stáitse ag Ollscoil Luimnigh tá dóhan am le dul agus an fell sláunathe haar an lín an son de chos immerthór átha clia agus well beag Ollscoil Luimnigh cuairmach Stadéirthe Arach Feinach agus Shelva Camad sinna hastí nu tá cúdom an Cullen fós le dul tá Castalú na Shelva Camad clog agus an taum a velt agus an coolbar Tráchtaire Conor Flaherty fad galore leis a gaunsa Caireen leis Shelva Camad tá spás is Sigerson agus rúthar a hain Ciarán Downs tá sár cluthe immerige Maxi McLaughlin sár iirecht amach ag farmhaío ón McLaughlin Leathcheannais isteach gúine an angig agus sin inis an tríú Cullen son ag Ollscoil Luimnigh ag stad cinúnach sa cluthe ón McLaughlin Downs a bhí lárnach sa crothú a cad é mar chríoch ag ón McLaughlin. Seacht Culín in Ceatharlach. Trí de gona nád a dóag ach an cúil sin Harbheith criticúil réiteoir Brendan Crawley Clarkle duna de imróí Luimnigh son agus tá cart buí eisithe son agus lámh crate cléán a Spórtúil in áíire tá na déile an Tráchtaire chomá. Carta Puchasús an Sonna Glennahan agus is docha cinna cílfar agus Cian Glennan an Tráchtaire ó Ross Comáin Réim Seama immerthóireoil heh cluban agus countaithe ag Ollscoil Luimnigh agus stáitse cumann amachasartha áit bhaint amachchan sa Leathcheannais díhalbhú den céad sco Shelf agus passaseach ó Daniel Walsh seach go fada le fear Chirí an son Sinné Paul Walsh maintar bhreanig níl Gael Atar an countsa Seolta go hard agus Haran Seasnán gá Chuilín ag Paul Walsh an ar sé slách ceann ó chic séir ceann ó nimmert agus ag an stad seo gach mar scéil go meis siad in san Leathcheannais an tachtain se chuing. Trí a héinteag gona nád a dóag 8 Culín well agus stad seo dhearfá gur bearna rómhóir sin de bhaintear á clia Tráchtaire nasin ná iireach an cearta hartdómh dhéon galan an iireach a tús dar lethe ach bhí daoine eile tastáil tarna Chuilín Luimnigh Arn se go mórtha nasin uachtar iad agus an son an tríú ceann an son ag ón McLaughlin tris solas galan léach ar atar an sa i Ceatharlach idir sábhín so agus staid den cléthe agus ránómad go le fós le dul Conor Corbett Fella chuir seach sa Carlow Astí nu hanis mar go bhfuil cúil ag teacht ag testáil chun frachan san caibhinn Shelf an son ag Johnny McRody ó sna dúnamh hín sé siú difriad chumach ar tháinig sé isteach a bhí sé héanplúcht agus tá kick séir breanta ag an réiteoir agus sé Conor Corbett thógaigh nó ag a deireadh agus sé fé Tá sin galan tá cléim maithim mar go siúd tá sé glóric teoir chun Dailblin an dair sé fé on scór agus Culín Tá Bertam Roar an archa chéile sic sa Carlow cím Well, Conor Corbett ar an dalamh an countsa well chuir seach sa Carlow agus an countsa well bid an rud dearnach bhí uig an séú ceannar fóríil an son ag Ollscoil Luimnigh Lia Dóchas Éireann agus ag an stad seo an cluiche héin bhaithe sin tá an a déile Tráchtaire seach dómh sin é fear á clia os na fianna David Lacey agus a dearn clog bhfuil nómad go le do go ná am agus casna fórna seo gona bhí chéile nora bhí an lámh an uachtar ag Ollscoil Luimnigh an chumir scéil go beag an lámh in uachtar ríist an sa trónónacha agus an cicamach le teacht ó Conor Flaherty ríist sár go bháil le héadí Ciarán Downs agus ón McLaughlin a déanamh difriocht anna bhór d'Ollscoil Luimnigh an sa trónóna Tá sé Cill McGann tá tris an farcha cágant darbh an hard carach an sa trónóna for sé gá Chuilín má agus ag an stad seo den cluiche tá sé déanamh aithre agus Culíche feiceann son cím
Na fórna don Tarnaclef ag a teacht ar YouTube TG Cahir gan leabhar clé Ollscoil Chorcaí agus Ollscoil Technolíocht á Cluiche tá si sanna dul ag taobhú agus ag féchant céimh ag sa craobh bhfuil ag a stad seo cumann amach ar Ollscoil Luimnigh tá si de glóric scór na eile tá Shellah an son na gcónaí ag Ciarán Downs ón Counsá tugann siad an fosta contúirt an agus ag an deir an cúlbáir déanamh come amach níl an Counsá glanta go fóil tá cabhar ag testáil sigan son tugann sé amach chomhfada le Sean McDonnell agus iirecht agus siúd den fosta ríist an Tarnacán agus der fear an gléis méad a gohaling an so I Ceatharlach meg 3 nóma down cúit of Gurton so going siké Leathcheannais Culliche fecinn so feig ógan réitor agus a bhábhar Ollscoil Ceatharlach Clia a fecinn kick séir leis for seachteig sinné Ross O'Marlig ón leann inna rúnta rún an áil tá anna chut a bhaintear rún an áil ar fanéil Ollscoil Ceatharlach Clia agus ag fág na Páirc atá Carlow rún an áil Jimmy Grant ón Charman agus Carlow fiú crut níos fear chur ar chlár na scóir agus stad seo den cléthe sin imeisteach dín chéad nómad an cúit of Gurtathe agus tá 8 gúlín atra gcónaí anna dar le ag Ollscoil Luimnigh ag go ráidir féhrú ceann contúirt imeisteach an tá seans an tá ar chúl agus ag an deir caiisiad teach siar roiint amthóir glóric Shellah trasta haon sé agus a dul le chuine go duine ag an deir tagann sé ar náis agus an ceann son á Míchéal son agus imach ach cic cúivéidir agus staid ag a deire a bheith ag Ollscoil Ceatharlach Clia agus fágadh siad an ceannsáisteach in san Carnow agus lorgó siad cúil agus tuigeann siad le 8 gúlín atra go bhfuil cumann amach le tamalaín ar Ollscoil Luimnigh áit a bhaint amach in sna cluichí nó in san Leathcheannais an tachtain se cúing. Nis David Lacey sna fianna tá nómad go le dul tá ach tá siad 8 gúlín chun deirg an dá chúil sin luachfar the Limerick and Tarn and Tráchtaire tá sé glóric ceann guard ceann contar tá beag na gaiine Stigeáin agus tá maintir Luimnigh lá nábalta Stigeáin tagann siad amach leis a béil agus a dul ar an ansaí tá siad ag rocht tá línta gantathe darg mar bheag tánta bána os me chara amach an sá agus an pás sin isteach a díomhar tro a chathair Frank Urban I ggéirigh sin na gáideach Urban agus Shellah árde an son aige ceann sa chuid trasna ige ach isteach a dí lábh cúlbáir Dóchas Éireann sinné David O'Hanlon agus tagann siad amach uairháin eile an tamhaigh amach an sa nómad den am cúit of Gurtathe fantan sa I Ceatharlach trónóna áling ag tús mí feabhar agus gach cumar scéil gur bíad Ollscoil Luimnigh a bheith dul thnáis tí Leathcheannais Corn Mhic Shigiúir an tachtain se chuin caiileadar nora gona chláis na Ollscoil ag Gaillimh bhí cúil atra nádadóigh le héana sé comórtas nar bhuad a riomh nuair thugad a riomh lotha Corn Mhic Shigiúir ach be siad ag ggéirigh sin a chur ina ceart an tachtain se chuing Spórt má ar an mór am lán le tuige siad beidir raibh tréimh si beidir den óman sa dá leach gur héidir ina chola agus gur chuúdar amachcha san chluthe agus be siad ag ggéirigh Spórt má se tro nóman sa dá raibh se chéad uaile a chur isteach ach seo chun a ríistí deisian son ag deire cashman tá siad ag críicnú go láidir breachann tú bhfuil an achlíocht agus na cosbeidir níos fear an tá agus deisir cúil eile an ceann son imeisteach thar an trasnán ag a deire agus an ceannsá críicnathe ag fearcéirí ríist Paul Walsh agus iad ag críicnú go láidir an tá 3 cúil glananna seatra 3 adóigh ag gona nád adóigh agus na scór na deirnach bhfuil tá cúil agus 3 cúlín na stíige chéile aim sin is ag Ollscoil Luimnigh agus dábhrí sin iad lán má agus an áid bha agus tá Culliche agus níle gála haon Culliche tá adó geirigh sétan tá ag an réitor hí na cúil criticúil ag Ollscoil Luimnigh an tosig a bhíidir ag an mrise 6 cúlín an tosig an cúil ag teach sa céadla ó Ciarán Downs ach an son in san Tarn and Tráchtaire tháinig fios go cinnte Ollscoil Ceatharlach Clia Dóchas Éireann a bhuichas ach go háird an taspánas ag Oisín Gallen ach an son an dá chúil sa Drisleáin chéad ceanna teachtaréis ceann ómad agus dahead ach an son an tarna cúil agus an tríú ceannar fad ón McLaughlin ar 6 nómad agus 5 chuir sé 7 gúlín atra críicning siad le cúlíní maithe ó Paul Walsh ru de Chuilín ag deirna himran sa céad Leathcheannais
go bhfuil 9 gúilín atra agus go mbeidh Ollscoil Luimnigh in san Leathcheannais an tachtain se chuing an scór an sa chéad caibhland i Ceatharlach 3-2 ag Ollscoil Luimnigh. Nád a 2 ag Ollscoil Cluiche Dóchas Éireann cógáir agus Maintre Luimnigh cáilethe don craobh don tarna bhliain as a chéile. Búgfaintí an chéad cléithe le teacht agus an son an cléithe eile ar fad le teacht gan bhail Cluiche Ollscoil Chorcaí agus Ollscoil Technoliaachta átha clia fééis de pelle an sa Ceatharlach a goríis an scór deirgan sa 3-2 a gine nád a 2 búte ag Maintre Luimnigh. Maintre Luimnigh, tan sé dín lán tosaí agus duine las mó más for an passacóir isteach déanta go mar seach ofa le Páirc Hughes, deis Hughes! Ag an deire díreach Haran Trasnán ar tóiste go mar pass cliste seachadí Ciarán Downs Farran Clár, féhrú fécinn sé náir an count so imisteach sár Chuilín an son ag Downs. Parátha clia an immerthóir seathé. Count so imisteach aige agus anna iirecht an son ag Larkin O'Dell. Tá sin Cluiche go máí léon ceis fé seo níos brú. Clia Cashid Cosanta Jeshans are Cullen counts on a Mishok stop Aaron Lena Neil and Contour Glantica Folagus Jeshans are Cullen counts on a Mishok stop Aaron Lena Neil and Contour Glantica Folagus Answer and Tarn Ayrton counts on Egg Praba Agus Egg Praba Ag Egg and Dara better go Ollscoil T Ach and past sheer Agus and Deshan so her Cullen and counts on him Stock go hard sorry Ayrton son Egg Keelan McGann Vider fight Count Contour to Garish to Mishtach Agus Brewery to Rockly to Deshan so Ollscoil Luimnigh Coolach Egg and Dara Toshid sauce the Anna Willa Coluderach Egandera Arin Leshan pass across here Keelan McGann for Shea Cooling to go Keen of Ton Tarna Cooling in Ishiga sorry Eric Demakas McGastall Burton Akalesh Nart Savar Agus Egandera Arin Leshan pass a to Stock to Deshan so Ollscoil Luimnigh score on Eric and Sonic Daniel Walsh Shearer hinching on counts on him here straight buntosh to Brownton to Ciarán Downs Agus sár Cullen son the Páirc Ciarán Downs and Farran Yamshik and Cool Dive sorry Marhorish and counts on Ibrahim Stock Downs sár Chuilín a reached again Agus the hin vahe son Shearer hinching an ish Desher score Eric Fadig tak the Stock and Shin Agus Shin nís fear Innsbruck Shig Bugan nís fear gan ein kecht Agus Eric Ordig Turling to Stock and son score Mirul to Gamakas Amak to Stock and so Shavad nís fear Deshan son Egoshin Gallen Shearer Hein shaken der command she Shalav sár Chuilín Egoshin Gallen the own McLaughlin Farvuyo Tahi other count Ega Dinil Tahi Marshin Tasal pass better row a better gonna brush Mac Agus Tong Cool Einsha Reached Fargunan Owl counts on a mesh stock the Weireg Farah Shin Fragroon to Orbit upon him the Clyde Gorkig Shelf go fall Mark will an Eric Shin attack the stock Agus Curra Haran Trasnod Carlow Sneakesh Toshid Sosta the Chuilín Hogan Ta Dohanama Fos the Dal Don Bjarna Light had reached the Conishting Tree Chuilín Toshid Torleshin Immer Shelevanson Ag Downs Eshinatol Laura next Nimmer Tarshef Chuilín Hain accounts on a dollar sár Chuilín Ciarán Downs Chuilín Untak Nis Tushka Can Mar her Nashti McGann Kinshig will shidig Boga Gamata Contour and Auditions are Cullen Council Trasna Chuilig Derby Shantigan son Agus Ruher a Hain Ciarán Downs sár Cléithe Immerige Moxie McLaughlin sár Eric Demakas Shakofada le Far Kiri and son Sinead Paul Walsh Maintre Rannig Neil Quayle Atra and Council Sholta go hard Agus Haran Trasnís Far and so Agus Desher Coolel and Council Immerstock Haran Trasnán Ag Dara Agus an Council Creaitna ag Farr Kiri